feel I don't belong, tell my thoughts to move along, push myself to be the best, die with no regrets, live with every breath, see my message start to spread, and I had so many dreams, then you hit your teens, life ain't really what it seems, try to find out what it means, always do it on my own, so I gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing, never give up, never slow, till I finally prove it, never listen to the no's, I just wanna keep moving, yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah, everything I do, I'm just being genuine, yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real. Saudara Irat 10, Embolo 9, dan juga tak kalah Surya dan saudara Sosok Berdarapan pemain yang PERSIRAJA Banda Aceh, dan saudara Bali Ibran pemain dari Pulau Baguk dengan Tias dari sini. Itu jadi dua pelajaran tu lah. Kalau mati tadi bagi dua pelajaran tu. Yo. Kawin jam tu. Ai, apa lah ni? Nado sio sama do SINGKIL Pak. Malu ya. Jod, kasih kamu nak duduk, Siko. Kamu nak duduk, Indah. Situ kita duduk laki lah. Iko, capek itu. Banyak abang. Siko. Indah muna, Indah tolong. Kasih kau. Capek. Kawan. Jangan cerita kawan.
Dayung. Aku pasang boleh. Dua dong. Dua. Hai, tangkap. Ayo nanti jagung. Hai, alat ini nyoy, tahan nyoy. Balik belakang yung. Layak yo. Reji. Os. Goreng kok. Ya, santai, cek tengok kawan. Pak duduk nanti lagi abang nanti lagi loh. Geser. Buka. Masukin. Ya bagus. Ulangi ya. Kalau Cakul kenal bisa ya? Iya, tapi kan. Cakul biasa tapi bisa main. Main. Sapu bisa kumuko. Ada sapu. Kapal. Salung. Santai aja Don. Ayo pajar.
aja bola dulu, capai aja bola dia masih capo. Capai aja bola dulu. Puting. Buat Jo, taruh. Maaf ditarik keluar. Yoga ditarik keluar. Yoga. Darul. Darul, satu. Beda. Kecil kena rumpun lagi main tempat lain ni. Ada pagi dah pagi dulu.
Ganda kok deh.